o lo wa manoa ia o suli o tupui vau. O lo ingoa o padi i Poloa. Ia whata atonu mai fo ia nafi le whai ngā malanga mai Samoa. Ia mō silfia. Ia nisi vaenga tō te silfia nge ke ue nisi o kako whalapotonga te o mate. Wala awa o nisi taimi il suafa Tagaloatele o le whaipule o le bang whai o fast o le minstalang o lango o le ele ma whanua o le tātua tunu. Whātātanu mai mlanga a nafi e se le mea na o sau wai tautonga whiti lo ponga i vange le manu ia ai o maua le whaamtalanga i a Wyoma. I Wyoma. Wyoma. Mātou te tausonga. E tausonga ia le tina o Wyoma. Ia malo tina. I le mai le nuule o le tongo. O le whaiale nā. O le whanau nei a le ata. Purcell. E la talata tele ia ia. Il tele ata i me mafuta tele mātou ma le ata ma lan whanau. Ai e iai ta mai ta i peona ututanga iai e mātutua, maari i mātutua. Ai o winga ia o ainga. Tua tele e le tutusa uma. E ele teine matua o matafua. Ia le sa whatasi ma protaki. Ma lātou. Tau lela talata tele mai. Mau te whaingoa le o fia pālangi. He tua le vaenga ne. Ia e Stina. E pau ia o vaenga e. E se fo la tau inga. Tine e seta. Wyoma. E pipi ia la tau tino. O no le matou ainga tina. Ia e fo. Ia le ata. Tangata pito au le leia ia o te le lopen whaafea na usu iai ia ta maloa a whakasi mai tua ia le pata. O tangata o le matou ainga le tongo. Ia momio a whauri. Tama vo ie. Whema e mua e a matama. Kai roa wape a ata. Ai ona o le sa ili malo. O le au me uli ne mau te ola mai e. Le pi e matango fia le matou ainga. A poto le matou ainga le tongo. E sainga isi. E a whakasi. Palangi. Ono o le afoi. O le leia pe ise mange kalvanga i pelvanga ia le au le leise to luo se si o matou ia te maloloa. Mai ai fa ala wakawe. Ele me uli nga mafuai. Ia ai lengi vai fa ala wakawa. Tamaita. Ai pe ona sirfia. O Wyoma. O tele au teimi mafuta ia ta. Le vana o te fo i Samoa, a sa o lai nei i New Zealand ma ilo mātou ainga. Ia, mō tātou fo i o whalango mai e tala noa i tātou lotu Samoa. Na ua whato a talia e kālesia o aore whaia o se lotu Samoa i te tonu o New Zealand. O a ula le sa te ta. Le wai a whatuina e ka le si Samoa i New Zealand nei. Le sa amata i ngā tei i le lia hona. Sa watu umala tātou ia i nei. Le wautu fia malo losi nei. A le sa tau watu uma i lia hona. Le wai e kopo sunga ia George Fruin. Ia lon fisoswani mua o pari Poloa. Le tu watu.
mo e ala i le la o to e lu sa mo e tau atina e tatu o tunu i tūranga e peo na iai le whainga malo ia o te lo foi o tatou isi tau apa atua plan me o tupu le tunu ia e leise me o tupu e vesia o utou la lava e whai maari e asi tau whainga le tatou whainga malo whaftai ala tau wholonga ngoina ia ia le whainga malo ma te talo atu mo whawhita auri o Wyoma. O si tangata o whalango lango tele iai. Si ngā lava e mō mua tua Wyoma i mea mātou wainga whade tongo. Whaifo e la e au tala. Se wale sau se tangata e au ngā whaise whi au ala e sau fo i oe ia e sa whai mai i e whatele airi. Le pisi tatu wainga. E ata ia, e fia i tūranga e peona iai. O te alowhanga i o ke ia o na wau matua. A tau whalangilangi mai lato matai no whatule kasian makai ilu kaku ainga ngā wau. Oi, se iau kou o i pito la. Ia ang whalangi leo o tau matai. Ai o fia lava. Ina ua o wo mai ai fitau i male wala awale tua ia. Ia Wyoma. Peona iai ni asu. E mai tau atu. Tō tele hao tangata nei e. Pa ia male mamalu ua papa au mai. E o mai mai Australia, mai sia tunu. Ia mātou fo leo mai Samoa. Tangata ia no nofo i nei New Zealand. Ke whiu ka ua ngau, se kupe se ia mai fiosoangi. I mea whape nei. Ia, te le whai atu lai le lei Australia, pe le lei a ka koe hoi se mea le lei. Le lei umalava. E alana whaale tonu New Zealand o le whaale tonu o tangata. E iei o matou, o le se uso le titi o suafa le tupui vau. Ia usaune au whaku, o e si la fia Wyoma le whainona a te sauninga tae. E mai se le la ua kuri koe lau whanga. O pe o, skua ki le whaare kongo i ngi ka kongi. Ia ai tatu on sa. Ia a me siri whaafitai ua balau ia le tua ia Wyoma sa mnatua. Ai a ne ua ta ua a watu Samoa ia Wyoma. Ia a ua le talwhea ngai. Fuafuanga ia Wyoma whaafitai tele ai. Leu nango ino a ingo sio tina o de leo le ata. Tūranga e peona iai te le sao. O le me sidi ona au fia iai. Ina ua il tupuranga lea iai lo tina ma le tina o Wyoma. Sao latou whaise miti mnatu ia i sa ili se ngafa. O le latou ainga. O le ala lea ai mātou tele i ora whaatasi mai ma. Nau mātou o la mātou le ainga o mātou ta mai sari moa. Ia, o latou ai e ina ua whamasani atu li tongo. Mafuta inga latou nei. E se le lei, sa a si le fia e Wyoma. Se mea leina mātou whaia. Sa iri ngafa o le ainga mo tu whaatasi na ilo ai le sotanga o mātou whanau. Ia lewa wala au le tua ia Wyoma ia a ua tau latu ngā ruenga o le whaeloina o latu ainga. Whaatai telefo i nā i ainga o Wyoma mai tau atu i le nei sauninga ia ro o mai mao lava o no le vale alofa ia Wyoma. A o sauni i whainga pālota i le whātausanga o tea. Nau te talo atu ai i nai o ainga Australia. Se i tofu sosani mai lava i sina se leni o lau palota. Ngā sumu atu leo latu sa ili ngā tupe. E pito ai luma ia
e Wyoma. E sa linga o latu sere. Ia. O ngā runga ngai mantua. La foto latu le suta siafi. New Zealand Susan. I lo la ma fofo. O lo tu mai i le mati tie o iei nei. Na iei le sao wa yung. A tano mai foi Wyoma au soifua. E mi mita e whapea mai. Ma lo ata vivi pari. Whaftai wa maua se ai. O tatu ai nga mea uri o yesi si sui. O mwhaira nofo al pan min. Te ngona mawhui nā o. Na yo mātu wa ainga. Ai whaftai ni yaso. Whaftai Wyoma tu sama. Ngā wenga. Ma te mwhainga o tātu wa ainga. Te wiet. E lea tua. Le tangata tu sama. Ngā wenga sa whai e leo langa nei. Whamarurua tu fo i nei tu waso e. Se teimi tātu te whiro iai. Ona ua wheirai i le lo i matamaling. Ona o le wala ua le tua. Ua te tonu foi o maona o ina tātou. I e le tātou no moni o lo whatari mai le langi. Tātou te mafuta ai mai rātou. Ia o le Molimau lea i le nei tū la le aso e winga i le siu tau songa o Wyoma. Ia, whamarurua te fo i malu tatu ainga i le tongo mai tau ia i lisi tūlea. Ia, whailitu ina mai sa mua masuia tatu uma. Ia, ina ia sefe ai ma whaingofie le nei aso. Nu te reina, whamia o tatu te tai o tatu mafuta. Nuia ia tatu warota o sa utonga adwe whatasiai ma le tina ia Wyoma. Ia whaiwina le nei aso le lofa maleanga le leo le tua tu mauane whamilianga o le tu swafa Jesu Christ. Amen.